Shalom y bienvenidos de nuevo a Israel con Aline. Hoy estamos en Acre, en el Acre de Israel, una ciudad bíblica como ninguna otra, con paisajes que te dejan sin aliento. También es un lugar que ha visto muchas guerras y mucha sangre, pero al mismo tiempo es la cuna de una de las primeras comunidades cristianas del mundo. Una ciudad que guarda secretos detrás de cada una de sus piedras. Y para hacer este viaje con nosotras tenemos una invitada muy especial. Así que den shalom a mi papá, el doctor Jorge. Shalom amigos, gracias Aline por invitarme, es maravilloso. Si están listos, comencemos, vamos a empezar. Acre, o como la conocemos en hebreo, Aco, es una de las ciudades portuarias más antiguas del mundo. Tiene más de 5,000 años de historia y está ubicada en un punto extremadamente estratégico. Está en la entrada de Galilea y por eso, a lo largo de siglos y milenios, todos los que querían conquistar Galilea y también sus riquezas, primero necesitaban entrar en Aco y conquistar la ciudad. Y por eso, a lo largo de 5,000 años, decenas de pueblos pasaron por este lugar. Muchas historias también ocurrieron aquí e incluso personajes bíblicos están relacionados con esta ciudad y con este puerto. Entonces ahora vamos a descubrir más sobre este lugar. Amigos, ¿se dieron cuenta de esos barcos con banderas brasileñas? ¡Qué cosa fantástica! ¿Saben en qué lugar estamos? En Acre, pero no es nuestro Acre de la región norte, es la ciudad de Acre, que está en Israel, con 3 barcos con nuestras queridas banderas. Quizá ellos sientan esa relación, esa conexión con Brasil, pero aunque sea el mismo nombre, el origen de los nombres es completamente diferente. Y Acre, la ciudad es tan antigua, con 5,000 años, que nadie sabe ni siquiera decir cuál es el origen del nombre y cuál es el significado del nombre Acre aquí en Israel. Acre fue fundada como una ciudad portuaria por los cananeos en el período de bronce. Y entonces la ciudad empieza a pasar de mano en mano, 25 pueblos diferentes pasan por aquí. Después de los cananeos, la ciudad es conquistada por los antiguos egipcios. También el pueblo de Israel, más específicamente la tribu de Aser, intentó conquistar la ciudad, pero fracasó. La ciudad entonces cayó en manos de los fenicios, luego de los asirios, de los babilonios y en 539 pasa a ser parte del imperio persa, que hoy en día es Irán. La ciudad a lo largo del siglo sigue pasando de mano en mano y cuando los griegos conquistan Acre, cambian el nombre de la ciudad a Ptolemaida. Y justamente ese nombre lo conocemos también por la Biblia. La Biblia nos cuenta que en Pentecostés, con la llegada del Espíritu Santo, miles de personas se convierten y empiezan a nacer los primeros núcleos, las primeras comunidades cristianas, y justamente una de ellas nace aquí en Ptolemaida. Pero si ahora hablamos de una de las primeras comunidades cristianas del mundo, ¿quién vino a visitar este lugar y más específicamente esta comunidad? Fue Pablo. Sabemos que después de la conversión de Pablo en su camino a Damasco, él, que era un perseguidor de cristianos, pasó a ser cristiano él mismo y a incentivar y dar fuerza a estas comunidades. Y entonces él empieza a viajar de ciudad en ciudad. Pablo, a lo largo de varios años, visita decenas de comunidades, como podemos ver en este mapa. Y Pablo estaba terminando su tercer viaje misionero, esto fue alrededor del año 58 después de Cristo. Y él estaba entonces en Tiro.
y decide regresar a Jerusalén, terminar el viaje en la ciudad que era más importante para él, pero también en una ciudad donde correría peligro de muerte. Pero aún sabiendo eso, él decide ir. Y en el camino entre Tiro y Jerusalén, él decide parar ¿dónde? Aquí en Ptolomais. En cuanto a nosotras, terminamos el viaje que comenzamos en Tiro. Llegamos a Ptolomaida, donde saludamos a los hermanos y pasamos un día con ellos. ¿Y dónde está esta comunidad cristiana que visitó Pablo? Sigue existiendo hasta el día de hoy. Justamente este edificio que está detrás de nosotras es una iglesia, y no solo este edificio aquí del otro lado también, y hay varios edificios cristianos aquí en la ciudad vieja de Acre. La comunidad sigue creciendo y floreciendo hasta el día de hoy. Y es hermoso ver la presencia cristiana aquí en Acre, incluso después de casi 2000 años. Y ahora lo que vamos a hacer es literalmente conocer los subterráneos de Acre. Vamos a entrar por esta puerta, empezar a bajar y volver no solo siglos en la historia, sino también conocer lo que está debajo de nuestros pies. Porque al pasar por aquí en Acre, a veces no entendemos que hay capas y capas y capas de ciudad. Entonces, ¿estás preparado? ¡Vamos! Entonces vamos, chicos, entren con nosotras. En 1099, los cruzados conquistan la Tierra Santa. Sin embargo, los siguientes 200 años están marcados por constantes guerras y batallas contra diferentes imperios musulmanes. Y por eso los cruzados, cuando estaban aquí, construyen fortificaciones, se preparan para la guerra. Y claro, si alguien quiere proteger la Tierra Santa y Galilea, uno de los primeros lugares que necesitan ser fortificados, ¿cuál es? Justamente aquí, la ciudad de Acre, y por eso construyen aquí una fortaleza gigantesca. Y esta caminata realmente me hace sentir como si estuviera en un laberinto subterráneo. Los cruzados eran cristianos que venían de Europa con el objetivo de conquistar la Tierra Santa. Son muy famosos, se han hecho muchas películas y libros sobre sus historias, pero lo que no muchos saben es que en 1191 Acre se convierte en la capital de los cruzados y sigue siéndolo durante los próximos 100 años. Y entonces esta fortaleza se convierte en uno de los principales centros cruzados de toda la Tierra Santa. Aquí vivían soldados cruzados, monjes cristianos, peregrinos que venían a visitar Tierra Santa, se hospedaban aquí y hasta había un hospital dentro. Miren qué interesante, ¿no? Aquí estamos viendo una escalera y podemos ver que sube, sube, sube y parece que no llega a ningún lado, pero la realidad no es esa. Seguramente cuando esta escalera fue construida, llevaba a algún lugar. La cuestión es que este lugar fue sepultado y esta área superior aún no ha sido excavada. Es impresionante imaginar, pero toda esta ciudad subterránea por la que estamos caminando es original. Esto no fue reconstruido. Lo que pasa es que debido a las guerras, esta fortaleza fue abandonada y toda esta área inferior fue sepultada, se llenó de tierra, arena y restos arqueológicos de siglos y siglos. Y lo que los arqueólogos vinieron aquí e hicieron, durante décadas han estado limpiando la fortaleza, sacando todo eso que está aquí en medio del camino, sacando y revelando la historia del lugar. Y solo podemos realmente imaginar cuánta arqueología, cuánta historia aún hay por descubrir en este lugar.
¿Cuántos secretos siguen escondidos aquí detrás de estas piedras? Muchos de los soldados y de las personas que se quedaban aquí en la fortaleza pasaban día tras día y a menudo también se aburrían un poco. No todos los días había guerras y batallas aquí. Por eso, en las excavaciones arqueológicas de esta fortaleza se encontraron varios juegos. Aquí hicieron reproducciones de los juegos. Si estaban escuchando, hay algunas personas jugando aquí cerca. Y este de aquí es mi juego favorito. Vamos a ver si ustedes descubren cómo se juega antes de que yo les diga la respuesta. Primero necesitamos 2 personas para jugar, así que déjame aprovechar. Papá, ¿quieres venir a jugar conmigo? Pero Claro, no me la pierdo. explicaremos cómo se juega el juego. Aquí estamos viendo que hay todos estos agujeros, está esta máscara y una pelota. Ponemos la pelota en la boca, tú sostienes un aro y yo el otro. Tenemos que jalar y Evitar que la pelota caiga en los agujeros y que pegue aquí. Excelente. exatamente, vamos, Grêmio, Grêmio. Grêmio contra Inter. Entonces, como vieron, el juego es un poco más difícil de lo que parece. Pero aquí, en el día a día, tenemos que recordar que no era solo una ciudad de guerras. Aquí también la gente comía, festejaba, jugaba, tenían muchas ocupaciones, además de todas las industrias y fábricas que necesitaban tener aquí para su supervivencia, para mantenerse en el día a día. Pero seguimos explorando. Vamos, vamos. Aquí al lado podemos ver cañones de guerra, pero obviamente no son del periodo de las cruzadas. Estos cañones son del año 1799, usados en la batalla contra Napoleón. Sí, Napoleón Bonaparte de Francia también intentó conquistar la ciudad de Acre, pero perdió la batalla contra los turco-otomanos. El mismo Napoleón que logró conquistar gran parte de Europa y otras regiones, justamente tuvo una de sus mayores derrotas aquí en la ciudad de Acre y salió huyendo. Balini, qué cosa maravillosa es esto. ¿Qué era efectivamente este lugar aquí? Ahora estamos en uno de los grandes salones de esta fortaleza y grande, chicos. Es poco decir, miren el ancho de esta columna. Increíble, es una sala colosal. ¿Y esto qué es? Esto aquí es un comedor. ¿En serio? Este era el comedor de la comunidad, las personas que vivían aquí, muchos de ellos eran monjes, soldados. Entonces se reunían en este salón todos los días, 2, 3 veces al día, y aquí hacían su comida colectiva. Y como era uno de los lugares donde más tiempo pasaban en la fortaleza, de congregación de todos, por eso decidieron hacerlo de esta manera realmente colosal. Colosal. Es maravilloso. Este lugar colosal fue construido como un comedor, como un lugar para el día a día. Pero nunca podemos olvidar que estamos en una fortaleza, en un lugar constantemente preparado para guerras y batallas. Las grandes murallas alrededor, todas las fortificaciones servían para defender el lugar. Pero si perdían la batalla y el lugar era conquistado por los enemigos, ¿qué necesitaban hacer? Me imagino un túnel para escapar. Sí, todo está preparado para ganar, pero también tienen un plan alternativo. Entonces, debajo de nosotros, aún más profundo, hay un túnel que sigue. ¿Podemos conocerlo? Vamos, ¿quieren conocerlo? Vamos entonces. Ahora vamos a conocer el túnel de abajo, el túnel de escape secreto del lugar. Es algo realmente único. Pero no le cuenten a mi papá que este lugar no es tan glamoroso como parece a primera vista. Este lugar tenía más de una utilidad. En momentos de guerra y necesidad,
podía ser el túnel de escape por donde ellos iban a huir de la fortaleza. Pero en el día a día, en periodos de tranquilidad, No dice lo que estoy diciendo. es la tubería de drenaje. Entonces por aquí salía agua sucia de la fortaleza y era arrojada hacia el mar. Y en tiempos de guerra, la gente tenía que huir, no les importaba lo que había en el suelo. Entonces, literalmente nos metimos por el tubo, estamos dentro de la tubería de alcantarillado de la época de las cruzadas, aquí de agua. Aline, me impresiona esta parte abierta de Acre, que es esta fortificación. Esas esferas gigantes de piedra son piedras de catapulta. A lo largo de siglos de guerra, muchas de ellas quedaron esparcidas aquí por la ciudad. Y hasta el día de hoy, cuando caminamos aquí en Acre, vemos varias de ellas. Imaginen una piedra de esas volando por los cielos a alta velocidad. Realmente podía causar mucho daño. Acre vivió muchas guerras a lo largo de su historia, pero también hubo aquí periodos de paz. Y por eso necesitamos orar por la paz. Acre hoy es un ejemplo para toda la región de la convivencia entre judíos y musulmanes en paz aquí, y espero que eso se irradie por toda esta región del mundo. Exactamente, aquí en Acre viven judíos, musulmanes, una de las comunidades cristianas más antiguas del mundo vive aquí en la ciudad. Y también, no mucha gente lo sabe, pero aquí viven bahá'ís, viven drusos, viven varias religiones lado a lado. Y aún en este año y medio que hemos vivido lamentablemente de guerra aquí en la región, Acre pasó todo el tiempo de esta manera como ustedes están viendo, una ciudad tranquila. Vimos que incluso con guerra en otros lugares, este lugar hoy en día no es un ejemplo de guerra, sino un ejemplo de paz. De cómo podemos aprender de nuestra historia y a través de la oración y el esfuerzo llegar a una paz. Muchas gracias, papá. Al contrario, gracias a ti, hija. Por ser parte de este viaje histórico de guerras, pero también de la paz de hoy en día. Un abrazo a todos y nos vemos el próximo domingo.